आए हुए सभी पत्रकार साथियों और यहाँ पे मौजूद सभी जो Democratic People and Organizations Alliance के जितने भी साथी हैं, उन सब साथी की तरफ से आप लोगों को धन्यवाद देते हुए मैं अपना बात रखना चाहता हूँ कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कार्बी आंगलोंग में एक यूथ, जितने भी पॉलिटिकल पार्टी से जो जुड़े हुए हैं, उन सब युवा नेता से लेकर जितने भी यूथ हैं और साथ में जो जितने भी पुअर सेक्शन है, जो below poverty line, उन सब साथियों से मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा कि जो पॉलिटिकली फ्रस्ट्रेटेड है, जो गवर्नमेंट की तरफ से फैसिलिटी मिलना चाहिए था, उन लोगों को नहीं मिला, जो जॉब फैसिलिटी मिलना चाहिए था, उन लोगों को नहीं मिला। तो जितने भी जो गवर्नमेंट का जो जितने भी फैसिलिटी है, वो सब ना मिलने के कारण जो पॉलिटिकली फ्रस्ट्रेटेड हुआ, उन सब साथी एक होके हम लोग एक लूज प्लेटफॉर्म बना है। उस लूज प्लेटफॉर्म का नाम है Democratic People and Organization Alliance, जहाँ पे यूथ से लेकर जहाँ पे जितने भी आइसोलेटेड है, फैसिलिटी से लेकर डेवलपमेंट का जो जितने भी, एजुकेशन से लेकर जितने भी जो आइसोलेटेड है, गवर्नमेंट की तरफ से जो जितने भी देना चाहिए था, उन लोगों को जो नहीं मिला है, उन सब जाति का बात नहीं है यहाँ पे, कम्युनल का बात नहीं है। जितने भी जो पॉलिटिकली आइसोलेटेड है, उन सबको हम लोग दरख्वास्त किया है और उस दरख्वास्त से हम लोग ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम लोग प्रेस नोट बनाया। इसमें Democratic people and organisations का निर्माण कब हुआ, Democratic People and Organizations Alliance का जो निर्माण हुआ 24/9/2021 डिफू में उसका निर्माण हुआ। और इस लूज प्लेटफॉर्म में तकरीबन 30 संगठन से अधिक हम लोग एक होके ये एक लूज प्लेटफॉर्म बनाया है। और उसका मेन मोटिव है कार्बी आंगलोंग में जितने करप्शन हुआ, जितने जो स्टेट को लेकर, जो ऑटोनॉमस स्टेट का इशू को लेकर जो पॉलिटिकली जो उस Nanglitum aphan pherangke mate reporter, media akorte atum aphan, aphrang atum aphan, pini nelitum pen nangkachongkha pon pen nangkachongkha pon thek apot aphrang atum aphan kardom nangpajirlo. Jasemet pini nanglitum aphan nangkehang abangke lahelo. Ahok eda abangke itum non kethur ni uri kimi atum. Karbi Anglong along kedo rapet matang kedo barim akhei. Nelitum kadokave lang charlilo, theklonglo akesung. Nelitum kemang pu, lapen akangtip pu, apirthe along nangtipok thasi apa. Athema ko-an ajak ding pen one nelitum kethur ni ove kimi ove ove lason si nangparlo. Lapen non dobom, non ilitum ove kimi, non kethur ni atum akesung lason si nangvanlo. Api apo atum keduk thektik, kechum ove kangchir kalang-it chebatdet pen. Methang din hajira kachongdat lahei akesung chebatdet pen. Thenglo han kachojor. Ko-an akesung ne, hala kejorvek abang, lo han chojorvek abang. Din hajira chongdat chot abang, achiri aphare choklem chot abang. Labour kam choklem chot abang. Halatum akesung. Halatum si chinilo. Seta itum akesung non anta ri charli dunde. Halatum akesung aphan arjap pidunde. Lapen halatum akesung nangkethan seta itum kroi ingtungte Karbi Anglong arleng kethe atum. Karbi Anglong politician atum. Halahei akesung chebatdet pen itum aphan thek nangji. Itum kethur ni ove kimi atum aphan ilitum api apo atum ning kachethe thektik. Mesomar paporhe dunji mesen a school. Seta ilitum ladak ta katikup dokoklo. Keduk ajoine. Income kave ajoine. Itum kereng avarsai kave ajoine ipi ipo atum. Kereng avarsai kadure. Aningom kechoji aphan tame lo han, han ingpeng bak nang mati ke itum tang inglin ta chonam muve. Lason a family atum amethang cho ahe sele sitame neso theknei pu ke paporhi pen, ketok kelang pacharli pen, neso ta mo arnisi sakuri longji mene, neso ta mo arnisi arleng kethe manji mene, neso ta mo non phin abang ke government along mesen alang methang akai aphan, mesen aphan a-ot adur thek longji mene. Seta halaso expectation abang. Neso ta mesen mesen a school si paporhiji pu akematha do. Lapen dothulang abang ke itum along current a bill arnivang ta nangbat bomlo. Current a bill arnivang si nangkehanglo. Arnivang si mobile a recharge nangkehanglo. Arnivang si TV a recharge nangkehanglo. Arnivang si lo han theng kadokave ador nangkesoloklo. Seta itum halatum, halaso along kachonamdunji aphan, halaso adim along kakhoros dunji aphan, itum aphan a source a income abang ke government pen thang a policy ta ave, thang a planning ta ave. Te lason lo bodang ke itum Karbi Anglong arat ke kejut kevir pen angpat kopisi dolang. Arleng kethe kemantang atum, arleng kethe man lethot lethot si kaita matha. Longle kenam, longle kacherai, chiri kep le cherai data ako achiri kaprek nang hala. Chiri farung isi le cherai data achiri kaprek ake-ong nang hala. Robor abagan kethe kachingbai. Hem chardon kachingbai. Tangka maha ke-ong kachingbai. Lasonsi itum Karbi Anglong arleng kethe atum, lasonsi itum aphan nangpaklang. Jongsi lapuson, jongsi hem kekim, hem chardon kekim kachingbai, tangka maha ke-ong kachingbai. Lapen gari motor ador keso kachingbai, longle kenam, longle kacherai nangkachingbai. Lason a leaders, lason a politician, lason a EM, lason a CEM, lason a MP, MLA jongsi kevangjilang, iphrang kevangjilang ta lason lok pulo tangte, laso pen aber arat atum ke pilo manpo ke. Kevir dun pen nangparthang ta avelo. Lasi laso adim along nelitum la Democratic People and Organization Alliance ke laso adim along nelitum check and balance dodunji. Lapen laso adim along nelitum kosonsi kekhang dunji ma halaso abidi abang nelitum pen Democratic People and Organization Alliance mate DPOA thek pen labang ke nelitum khang dunji. Lasi ladak nelitum dhorom alam chipupe, khei alam chipupe. Ajat adhorom noi, ajat akhei noi, dak kedo rapet akhei barim atum an abang ke, itum anuttin aphan ta nelitum bat ponpe, itum tengne ponpe, alanglitum aphan itum pangrum ponji lapen alanglitum aphan itum chehang ponji. Laso platform along, la DPOA platform along. Ne political kaita haiver nangji pu aphan si arnivang ke itum aphan nangthan chot. Karbi Anglong arat kachoboche kesungso kalilo pu abang ke chinine. Kecho muve kangchir kalang-it. Non malom ajuk ke current bill kipi nangji pen chenglok, mobile recharge kachethap nangji pen chenglok, lo han ador nangkeso pen chenglok. Itum kachuri chorlan avarsai abang ke sorkar atum pen nangpipe. Halaso avarsai sorkar atum aphan, sorkar atum nangdeng pi nangji. Lapen dengpon nangji, a-policy deng nangji latum. Non ke itum laso a-planning abang, laso policy abang, itum Karbi Anglong arat chingthur nangji pu aphan abang ke alam ke nangji seta akam nelitum thek among le. Nahok ta ave. Mesen atovar nahok ta thekdam longle Karbi Anglong atok anu kedo arat along. Halatum aphan kereng avarsai, mesen avarsai kelong ave, kereng avarsai ave latum along. Sakuri ta longde halatum ke, kacharli adim ta ave. School, LP school, primary pen amatsi chokche, government a school pusele itum a-teacher kedamde pen kedamde. Pi apotsi kedamdedet ma pulo tangte, ilitum ta arju sim avelo. Government atum dak policy dengme. Rong rup atok anu kedo teacher atum aphan kepado quota thik pi nangji. Kedo kethak adim thik pi nangji. Lalo pulo tangte haladak teacher atum kedo dam reng mesen pen korai ta rong a-osomar atum aphan kethan mesen pen than longpo. Lahai a-policy ta ave. Asap simple alangtum ingson bak ta achit a-policy ta mathapon pi asonsi itum thekdam long. Lasi ilitum pen, nelitum DPOA mate Democratic People and Organization pen kematha dam abangke lahelo. Netum rat chari akenangsot pulo tangte rat chari along sitame nelitum kachepatedunji aphan, ma tangte election kethurdunji aphan sitame nelitum sai jokji pulo tangte nelitum chesik nangkok tahai, chesikdet tahai. Lason aphansi pini nanglitum klardakji aphansi nanglitum aphan jasemet nanghanglo, athe nelitum penang ajir dingklui pen itum vangbomlo, penang an adim along nelitum dambomlo, nanglitum media atum aphan nanghanghedet pusitame rong ajo nelitum penang an damlo, thekdamlonglo. ASDC a-government nangdodet pen kopisi kodaksi rong arat aphan kachingthur aphan kam keklem ma, lapen angbong malom Congress atum kopisi kachingthur avarsai keklem ma, non BJP atum kopisi kachingthur avarsai keklem ma, Karbi Anglong arat kethur me-ove kimi atum aphan kopisi tovar kejapon ma, nelitum kadokave chethekdamlonglo, langdamlonglo, chinilo. Halaso kachini pen nelitum sai jokje DPOA mate Democratic People and Organization Alliance abang nelitum labangso platform pangni nangkoklo. Lasi labangso aputhak nelitum kepangni, pangni lun abang echok adaji. Laso kepangni, kepangnilo pu aphan nanglitum Karbi Anglong arat kepachethangji, Karbi Anglong arat along labangso alam keponji abang nanglitum media atum akenangsot apotsi nanglitum aphan nelitum pini nangchophalo. Lasi ako ason kaprek dolang seta mo nelitum convention hangji, convention akule kadokave ilitum details pima nanglitum aphan, nanglitum atheng along ilitum nangkejaidun nangji. Dan nelitum nangkethan nangji, halaso apotsi nangthan nangpo. Lasi aphrangsi abangke nelitum non ako abangke nelitum Central Executive Assembly pusi nelitum kachepon. Athe nelitum penang an organization, kachekroi thek an organization, nelitum abhag atum aphan hangbomlang pima pulo tangte nelitum Democratic People and Organization Alliance putangdetlo apotsi nelitum kadokave organization sitame itum kematha kachelar pon pen labangso Democratic People and Organization a-platform along kevangji aphan nelitum tovar ingpu pivaklo kaita. Lapen non nelitum kachekroi tang an penang an organization dolo, labangke komat mat organization si nelitum along kedo ma lake mo nelitum convention hangji, halaso convention ahutsi kadokave nangtum aphan nangpaklarpo. Lasi non amat nelitum, nanglitum athengno along Central Executive Assembly along nelitum kachepahemphu pon, mate nelitum asongja po kadokave ladak nelitum ketok pon do. Si non ako abangke neli methang amatlo, Chief Convener Bidya Sing Rongpi, lapen Ronjit Kramsa, spokesperson, lapen Marlok Timung, lake General Secretary in charge Finance, Chandra Teron, General Secretary in charge Administrative. Then lapen Rakesh Ronghang, General Secretary, Pritom Teron, Assistant Spokesperson, Joysing Ronghang, Organizing Secretary, Ojit Ronghang, Media Cell, Sonjit Kramsa, Office Secretary, Bikram Singh Kramsa, Organizing Secretary, Hengtom Teron, Joint Convener, Sar Im Ingti, Joint Convener, Sar Kiri Ingti, Joint Convener, Mohesh Teron, Joint Convener, Mongol Singh, Mongol Timung, Convener, Rai Singh Milik, Joint Convener. Lasi non amat ke nelitum ladak an sita paklang chotpo, seta nelitum kadokave house nelitum 45 members do, hala abangke nelitum convention ahutsi nanglitum aphan kadokave klardak pachinipo. Lapen halaso ahut nelitum armung kachetongji a-target tame nanglitum aphan nangpiji halaso apor ahut. Si nelitum non si chesik chedang bomlang, lasi pini ke la-an si nelitum.